Nkatho cia mwanya mono kiwe Kelvin Kimathi nontu bwa riboti. Tugiita na mbere ni ati akari ba sub-location ya Gakwira iri wadini ya Chogoria bakuthita nontu bwa kuthukanga kwa barabara ntere o bakiaria baugite ati igeria rio riokinyira Kaburi MCA woo nibo kenda bakethira betetheka ritaciara matunda naria batariritie. Burogendi bwithirite bukiampanga nabo kwithira bagiita na mbere na kuria thina. Kiriro kiegie kuthuka kwa barabara na nkinya njira ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi gwa gigitambaga ntugo gwa ntugo gwa bura mbura ithiite na mbere kuura, indi kirakinyira akari ba wandi ya Chogoria. Nthaka cia bikibiki kuuma pole pole kuthibwa gwa kuina mbari cia nturiri bakiragia ngoru. Aba ithui twikara ino, iria rietu, antu bauma na miuroni, bakaumiria ki main road. Baithiritie na ituro, nontu bikibiki tumba gutonya nao, ndigu cietu cionthe itikumba kuumira. Koguo tukuromba MCA wetu Maira, o uguo ejaga au, atwikara stage, kana kuja nturi na au, aringite kananda wira na mawira. Twije twone wira na mawira, uri ta kuuga atia, nontu tutikumwelewa. Bariuga barabara cia maturani kwao iciathukangire, maketha mao ta bura marigu na nkinya iria itakomba gukinya barabarani kenda baomba kwendia. Barabara ni twekirirwe ni ngavana ndaraca mbega mono, lakini barabara iu twerirwe igekirwa moramu. Tutikwona ina moramu mutuguta. Barabara iu ni iragiire mitaro, tutikumba kuunira au. Riu ndaraca iu ithiite gutuika utheri. Barabara iu cionthe ciaruguritwe ni Muthomi Njuki na Kareke, na cionthe nacio ni iragiire mitaro. Bakiongera bariuga karabati nyingi iria ciekiritwe ii thirikari indi iciaumanire, barabara nyingi ikithukangaga na maragita ma thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi mari ogo. Bangi nao ngwenda kwira Muthomi Njuki, ti ati gatucokia twatwire tene. Riria kanso batwire, barabara jira ino, barabara jenjagwa na uma indi ya county council. Lakini thaa ino, atureterete, atucoketie kagita kau kairi. Riu turenda kuuga, lori cia county na ciathire, ciije, itwikire maramu na maragita itwikire maramu. Amwe na bubo akaborio ba MCA o wandi ya Chogoria atwe Franklin Mawira, bara bathuritwe kenda kunenkagirwa matheta ma aturi ma aturani, bamwe bao bariuga batikwenda kunenkerwa mo nontu mutongoria uyu atithukagia thimu ciao. Mawira kuma muthenya uria athurirwe, thimu cietu twi ta coordinator ndi umwe atijukagia. Kwogu ni ankwenda kuuga muthenya umunthi, ekari bonthe ba Gakui sub-location, ukanethwe na mabataro makonie kwona MCA Mawira, ni atiga ntume, Mawira atijukagia thimu cietu, na Mawira agwituka augire ni aewe kanya. Mantu megie kuragaraga na nkinya kuthukanga kwa njira turacugia kwaria na munini wa ngavana kaunti ya Tharaka Nithi Wilson Nyaga Muisraeli. Nteto cia barabara, barabara gagukura, na gukiura kana tutika iguru ri imbe, na tika barabara, na tika ndi ino ina lami, no mwanka gukagia marii. Na no nkuuga atiri, kiria gikwendeka ni proper drainage, drainage mbega, lakini gwiti drainage igitarakinya, tutatengeneza. Ii, na mbere antu kairi ni mbiji thaino antu bakulalamika mono ni barabara, I agree. Ona guti guntu kwega mono thaino. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.